Njang yang mare kahtawng nkau na bum yi mam ni hpe yu shang sha jahten kau ai majaw, dai ning na mam pru shadang yawm mat na hpe myit tsang nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai bat kaw nna Njang yang, Bumsui yang, Sut Ngai yang, Bumsha Zup mare hte Jahtu yang mare hkan na, nai mam ni hpe yu ni sha azep ai lam galaw nga ai majaw, lawan ai hku nna n lu ninghkap kau ai rai yang, lai wa sai shaning na zawn, mam pru shadang yawm n-gu dum hprut ai lam ni byin wa mai ai nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Njang yang mare kaw n-gu buri mi hta Myen gumhpraw kyat 10200 jaw nna mari sha ra ai re majaw, mam pru shang n law yang mung mare masha ni grai yak hkak wa ma ai nga nna, Njang yang na salang langai tsun ai. Dai mam ni n kaja mat ai ni jahten kau ya jang gaw, mung shawa na matu gaw, grai yak wa na re, ap jawng a yang, yang ndai ya jan na masa hpe nga yang, amyu kaw na shalun dat ai n-gu buk ni gaw, 100,000 jan du taw nga, 10200 rai taw nga, dai jang gaw, tsa ma na dai mam mat ai na n lu sha mat ai jang gaw, ndai hpring maga de gaw, lu masha daw grai yak wa na lam ni nga, nga. Ya na zawn namyu hte kadawn ni, nai mam ni hpe sha azep jahten kau ya ai lam shaning shagu ngu na byin ai rai nna, bum yi na malai hkai nu hkai sha na matu myit ai rai tim, hkai nu ni hpe mung bai sha jahten na hpe myit tsang ra ai majaw, nai mam jahten ai hpe makawp maga lu na matu Myen mung hkai rem makam dap ni hte jawm bawngban jahkrup na matu mung hkyen lajin nga ai re lam chye lu ai. Njang yang mare kaw masha marai 1700 jan nga ai rai nna, law malawng gaw Wunpawng amyu sha ni nga ai re hte, kanbau magam bungli a matu madung hku nna, bum yi sun galaw na nga ai re hpe shi saw amun tang madun da ai.